Қазақ руханиятында Шымкент шаһарының орны бөлек. Бұл ұлт дәстүрінің берекелі бесігіне айналған қала. Сондай-ақ қазақы қасиет пен ыстық ықыластың символы. Елдігімізді нығайту үшін әр азаматтың отаншыл болуы аса маңызды. Нағыз отаншылдық нақты істен байқалады. Шымкент ұлтымыздың өсіп өнген, көктеп көбейген мерейлі мекені. Сондықтан мен шырайлы қаланың халқын жер ұйығын тапқан жұрт деп сеніммен айтамын.